Мин хос эһээм Лытка Афанасий Никитич 1915 сыллаахха муус устар Хүббэ күнүгэр Алаҕар нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Быйыл эһээбит 110 сааһын бэлиэтиибит. Кини 1942 сыллаахха Аҕа дойду сэриитигэр ыҥырыллан барбыта. Иккис бөһө стрелковай дивизияҕа 902 стрелковай полкатыгар киирсэн Сталинград куораттан саҕалаан Белоруссиянан Германияҕа тиийэ сэрилиспитэ. Хос эһээ Афанасий Никитич Сталинград Кёнигсберг куораттарын көмүскэһин уонна Япония утары кыргыһыы кыттыылааҕа. Кыайыы кэнниттэн Илиҥҥи фроҥҥа Япония утары сэриигэ кыттыбыта. Сэриини Забайкальский фроҥҥа 1946 сыл балаҕан ыйын күнүгэр түмүктээбитэ. Кини албан аат үһүс степеннээх Аҕа дойду иккис степеннээх орденнардаах. За оборону Сталинграда, за взятие Кёнигсберга, за победу над Германией, за победу над Японией бойобуой мэтээллэрдээх дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Хос эһээм сэрии кэнниттэн колхоз хонуу үлэтигэр, мас кэрдиитигэр, тутуу үлэтигэр үлэлээбитэ. Мындыр уус талааннаах буолан Алаҕар оскуолатын тутуутугар кыттыһан дьон ытыктабылын ылбыта. Кэлин почтаҕа элбэх сыл таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Афанасий Никитич кэргэнинээн Графина Николаевналыын ыал буолан 61 сыл бииргэ олорбуттара. 11 оҕолоохторо. Аграфена Николаевна көһөрүү кыттыылааҕа, элбэх сиэн, хос сиэн, тапталлаах эһэтэ буоларын дьолу билбитэ. Хаһан сэрии бүттэҕинэ, кыайыы күнү көрдөҕүнэ, уһун эйэ олоҕуран, көҥүл иһин туругуран, кыһалҕаны муҥумнан, олоруохпут уруккунан, хаһан сэрии бүттэҕинэ, өстөөх күллүүн көттөҕүнэ. Хаһан сэрии бүттэҕинэ, көрсөр күммүт үүннэҕинэ, улуу ыһыах тардыллыа, оонньуу-күлүү салаллыа, үүнүү үллүө, төрүөх тахсыа, үөрэн-көтөн норуот ыллыа. Хаһан сэрии бүттэҕинэ, кыайыы күнэ көрдөҕүнэ.